2002. Yoh buku saban silagée geurawat lé ureuëng chik. Lé mak gobnyan, lé umi gobnyan, geumita beulanja lé ureuëng chik agam gobnyan. Bék sampai geutanyoe nyang brok-brok meudaleh u padang. Kadang-kadang cukup boh. Bék na ureuëng inong nyang peurangoe ureuëng inong nyoe ngon gara-gara ureuëng inong nyoe weueh até mak daripada suami gobnyan. Weueh até ureuëng chik daripada suami gobnyan. Kadang saboh trok ayah tuan trok rumoh, trok krom, trok krom, trok krom. Ilôn sering lôn peugah dalam ceuramah, dalam dakwah. Bék sampai lé lakoe tanyoe, bék geununjuk sesuatu keu ureuëng chik geuh, payah tamong lam kama manoe, geupeuduek péng yub sabon, dak peugah bak mak, "Mak, teuh mak, keuneuk woe lôn neujak. Yub sabon dan lôn peuduek péng lam kama manoe, nyak cok." Nyoe geununjuk ikot peurumoh karu. Na ureuëng inong nyang lagée nyan. Nyang itu bék trok kita. Bék. Memang ureuëng agam nyan suami geutanyoe, tapi suami geutanyoe aneuk daripada ayah dan mak. Syurga sidroe aneuk di bawah telapak kaki seorang ibu. Syurga isteri di bawah telapak kaki seorang suami. Nyoe sudah cukup posisi. Kemudian, Bapak Ibu, walaupun ka jeuet keuadaan bangsa Aceh, nyang beuteudeue lé geutanyoe ureuëng Aceh meungandum, geutanyoe nyang ka trok keunoe, bahwa peurumoh nyoe kon babu geutanyoe, kon pembantu geutanyoe, kon tukang rhah bajée geutanyoe, kon tukang rhah dua sempak geutanyoe, kon tukang rhah, kon tukang tabon bu geutanyoe, nyang kon pembantu. Kon. Bék sampai karu lam rumoh tangga, kana peurumoh nyang mangat tabon bu. Hana wajéb tabon bu geutanyoe. Walaupun bak geutanyoe adat geutanyoe Aceh, janggal that, aneh that, gura hi apabila sidroe peurumoh hanjeuet mabun. Tetapi meunyoe geutanyoe kembali kepada syarak geutanyoe, syariat geutanyoe, kon hana wajéb. Geutem tabon bu geutanyoe, geutem rhah bajée geutanyoe, geutem bi susu aneuk geutanyoe sampai 2 thon. Nyoe luar biasa geutanyoe berterima kasih keu peurumoh. Ilôn peugah dua droe, meunyo ilôn meukawen dua, kon saboh tu, dua tu. Nyang meubuat lôn hana jadeh meukawen, nyang teuh lôn ingat, aneuk lôn 10 boh, dan geubi susu lé umi jih, nyan sagai mutu. Di mana ka jadeh? Ka meunan ka jadeh, bak lôn pike nyang ka. Jadi, nyan saling sama-sama. Boh ka lam keuluwarga, jikana syaitan ka. Di geutanyoe ureueng agam sang-sang ka lagak ureueng inong laén. Di ureueng inong laén ka ganteng ureueng agam laén. Simeunan geutanyoe, mamandum geutanyoe indah sebelum kita miliki. Seunang geutanyoe bak nyang hana geutanyoe. Bak nyang na geutanyoe hana seunang. Sigohlom geutanyoe miliki sang-sang indah, watèe tamiliki ka laén. Nyan geutanyoe bak teupeungaruh. Ilôn hana ka lôn peugah ureueng bèk lôn that meukawen gasien saboh, nyan jipeugah. Hanjeuet. Cuma itu dah pakai perasaan, meunyoe geutanyoe inong kiban. Tabalek, nyoe uroe nyoe, nyoe uroe nyoe. Hah? Kiban watèe geutanyoe ipeungeut di dalam linto. Bak ubé beusama saboh, nyang pula di geutanyoe ureueng agam. Watèe ubé mulai dari titik, dari di bawah nyoe. Tameukat, tacok badak, tapeugah nyoe, mi taduek meukeue dibri ureueng miskin. Nyan ureueng inong pun, watèe ka kaya, ka mita laén, ka keubah nyoe, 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 model-model nyoe, nyoe lah galak. Nyoe teuh maklum nyoe agam bencana. Nyoe hana beutôi, cara jih hana beutôi. Itu hana beutôi meukawen dua. Padum poin pun beutôi sifat agama jeuet. Malah nyoe Rusia dipeurintah lé Vladimir Putin di meukoin dua rukoh disubsidi lé negara. Gob sipèng, beliau pèng le di Aceh. Ulôn nanggroe ka teuma keudroe, jalan-jalan di Meuh, keudroe nyang leubeh. Nah, jadi, kembali, biasa meupaling kamoe keuluwarga sekarang lagèe nyan. Nah, lagèe awak nyang meulangong tu, nyan beureueng sabar. Tamita ureueng inong nyang saleh dan beulagèe Rabi'ah Adawiyah hana barang. Musalihah, walaupun nan jeuet musalihah. Tamita ureueng inong musalihah that hana lagèe akhé hayeu tamita. Jareueng tarumpok keu ureueng tuha, meuseuti tarumpok, boh makin kupèe kab, boh kuyun kupèe. Dan droe boh makin boh ring, ikab lé kupèe. Kan? Boh kuyun, iyue lé kupèe, jareueng dan boh mablang jih. Meuseuti that tarumpok. Ulôn, keadaan nyoe, di geutanyoe ulama, di peurintah saleh nyan. Peurintah saleh nyan. Dan sampai nyoe, tamita ureueng inong nyoe, buka dan salihah. Dengan ureueng anak mengkawin dengan ureueng meurumpok inong salihah, lom hana saleh. Nyang saling menutupi. Kan nyoe hanjeuet jiôh ngon gurèe, hanjeuet jiôh ngon kitab. Adak ka dayah beuet, meunyoe hana tinggai lam dayah, na pengajian di gampông itu, meunyoe nyoe sinoe na pengajian itu. Nyoe meunyoe na pengajian apa jan nyoe? Nah, itu baru itu berbaur masyarakat kita nyoe. Nah, bèk cok-cok ureueng Wahabi. Awaknyan nyang jeuet ikot sibu-imeum droe, meusabe keudroe, hana nyang jeuet. Tapi nama nyang beutôi, mandum beutôi. Usia boleh jadi leubeh tuha. Tapi ileumèe boleh leubeh. Biasalah, ya. Nyang awai na Nabi Adam, nyang jipeugah ulèe Nabi Muhammad, Nabi nyang biasa. Jadi teuntang ilmu agama, hana nyang peureulèe nyoe. Bèk karena ureueng nyang di bawah daripada umur beliau hingga hana jeuet meunoe nyan. Sigoe teuk lôn ulang bahwa dalam melaksanakan mengayomi rumah tangga nyoe bermacam kendala-kendala. Nyoe tahadapi sama-sama. Insya Allah, lagèe lôn peugah dulu, sebab apabila geutanyoe talaksanakan lagèe aturan-aturan Allah, lagèe peurintah Rasulullah, Allah akan buka jalan kepada kita. Bèk susah-susah. Bèk susah-susah. Bèk tinggai duha, bèk tinggai tahajud, bèk tinggai wirid waqiah. Itu wirid di atas. Nah, tu. Keunong udép. Beuridha ureueng chik geutanyoe. Mandua ureueng chik. Ata ka tamong keuluwarga, ka tacok aneuk tu. Ngon yah tuan di geutanyoe jroh. Meunan cit lé ureueng lé dara barô. Ka jeuet tameulinto ngon aneuk gobnyan. Ngon yah tuan di jroh, ngon mak tuan di jroh. Cit lagèe. Sebab nyoe persoalan karu lam rumoh tangga, mandum na. Oh, inong nyoe cerewet, bèk lé inong nyoe, rumoh nyoe, rumoh nyoe mak lagèe. Lam kitab Bulu Jét, Bulu Jét geupeugah. Sidroe ureueng agam geujak, geujak bak Saidina Umar. Rubah, geubri sadeue. Geubri sadeue hana peue-peue. Geupeutinggai punyueng bak pintoe, geudeungoe peue. Ban geudeungoe rupanya Saidina Umar teungoh geulapa di rumoh. Basa geutanyoe geulapa, geupaki di rumoh. Geubri sadeue hana peue, teungoh nyan. Meusikrek hana neuseuhôt lé Saidina Umar nyan. Gerak. Jaweueb. Andai dua tu aku dulu gerbang. Neuhôi lé Saidina Umar, hai syedara lôn, keunoe tabalek pulang hai. Ya ulôn pamit mukminin lôn jak baroe. Lôn nyang meulaku rumoh lôn cerewet that. Ukoe kuat pèk-pèk deungon radio kontak ngon lôn. Maka na ureueng inong nyang, na nyang ureueng inong nyang. Padahai kalau na man ngieng teuboh, na nyang model kuat pèk-pèk. Mungkin karena tadi nenek-nenek nyang ka laén. Nyoe geupèk-pèk nyan, pèt-pèt suami, suami ka tueng ulèe, nyoe dak pèt-pèt. Hana lé laju kontak. Cuma saya keunoe deungoe droe leubeh brat. Beurapa lé ureueng inong? Susah até lôn. Ya Allah. Meudum Saidina Umar lagèe nyoe, polom lôn nyang jijôk lé Allah jih. Neukheun lé Saidina Umar, "Hai syedara lôn, tasaba. Tasaba. Mudah masa nyoe siat." Peugah tu, ureueng inong lôn tagun bu lôn. Peugah kupi keu lôn. Rhah bajèe lôn. Geugosok bajèe lôn. Geubi susu aneuk lôn. Peuet boh thôn. Nyan meusipu hana wajéb tapi geubi. Maka lôn tasaba. Teuka salah that di ureueng agam di Aceh. Ha? Tapeubeungèh droe deungon peurumoh, karena peurumoh tu, ha? Hanjeuet meureumpun. Hana mangat meureumpun. Nyang salah tu, sebab agam hana wajéb. Namun demikian, lé ureueng inong pih han kumat cit nyoe bèk na. Memang hana wajéb ureueng inong rhah pakaian suami. Hana wajéb ureueng inong tagun bu suami. Tapi geupeugah lé Rasulullah, beurangkasoe mantong ureueng inong geurhah bajèe ureueng agam suami geuh nyan, lagèe nyan gleh pakaian suami, lagèe nyan geupeuamphon desya. Peue tujuan ureueng agam? Leubeh-leubeh ureueng inong nyoe nyang tarhah ata suami bagian pakaian dalam, peue tujuan ureueng agam? Udah peugah ka galak. Padahai droe hana galak lé suami. Jadi, hukum-hukum. Hana peugah hana wajéb, kon ha? Hana jeuet. Kon wajéb inoe hana wajéb rhah bajèe, mukabalah di hareuem. Kon meunan hukum. Berarti nyoe rhah hareuem, kon. Ha? Kon meunan hukum. Nah, maka mandua nyoe, beujroh-jroh, ya tu, wajéb tamita ureueng inong bu salihah, ha? Hana. Nah, cuman jadi carông-carông geutanyoe tabina mahligai rumah tangga geutanyoe beugöt, nah, sehingga akan menghasilkan zuriat geutanyoe nyang göt, aneuk keturunan geutanyoe beugöt. Nah, geutanyoe punya cita-cita neubri Allah aneuk keturunan geutanyoe beugöt, nah, dan aneuk keturunan geutanyoe, bayu ureueng bahwa jeuet hanjeuet meuleusét bak akidah Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah Maturidiyah. Ulôn nyoe-nyoe udép bak binéh kiamat, di ujong kiamat. Nah, ada meunawarah lagèe nyan, lanjut. Ingat, bèk teupeungaruh geutanyoe ngon peumahaman-peumahaman nyang hana beutôi. Ada barangkaban nyoe akidah lanjut, beugöt, lupa rasa nyoe bacut nasihat kepada droe mandua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala melimpahkan rahmat, maunah, sakinah, mawaddah, warahmah, droeneuh dapat membina mahligai rumah tangga, sehingga pernikahan droe-droe nyoe menjadi pernikahan yang dicinta, yang dibanggakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena beutôi, karena lagèe hadis bunoe, soe nyang galak kepada pernikahan nyoe merupakan golongan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.